Good morning, 47. Your target is the multi-billionaire MMA fighter known simply as the Disruptor. Tonight, he will be attending a duel at the Ark Society's headquarters on the Isle of Scale. His opponent is Tim Quinn, CEO of Quantum Leap and organizer of the event. Mr. Quinn has lately become obsessed with the world of MMA, seeing himself as one of the best, though his talent is questionable. It's a battle to the death, and the odds are certainly against him. Some stakeholders have seen this as an opportunity to engage in a hostile takeover of Quantum Leap, and they will do everything they can to have the Disruptor win. However, our clients, still loyal to Quinn, have hired us to protect their asset and make sure this doesn't happen. Do everything in your power to keep Quinn safe and stop the Disruptor winning the fight. Good luck, 47. Agent Sten. Agent Andre. Taaskord on jõudnud kätte aeg, kui me saame rääkida elusiivsetest sihtmärkidest. Mm-hmm. Mis meil tänane ülesanne on? Tappa Conor McGregor põhimõtteliselt. Ta on suht sita peaga. Jaa. Nii selles mängus kui ka päris. Selle introga seoses ma tuli meelde sõprade mõned episoodid, kus Monika leidis ühe selle miljardärist kaasas omale, kes siis põhimõtteliselt rääkis hästi pikalt sellest, et ta on ärimaailmas saavutanud kõik ja nüüd ta tahab hakata MMA-ga tegelema. Mm-hmm. Ja siis olid paar episoodi sellest, kus ta oli nagu üleni kipsis ja siis põhimõtteliselt käis niimoodi ringi. Mäletad seda või? Absoluutselt mitte. Okei. Okay. Ühesõnaga, see oli hästi naljakas, kuidas Monika siis pidi ta põhimõtteliselt lõpuks sellepärast maha jätma, sest ta sai kogu aeg puuris peksa. Mm. Mõistlik, see võib olla väga vabalt selle Elusive Targeti loo inspiratsioon, sellepärast, et nagu siin algses videos oli näha, siis Conor McGregori, vabandust, The Disruptori vastane ei ole just eriti pädev. See nüüd leiab aset Isle of Scale'il. See on siis Hitman 2, nii-öelda see viimane level. Ja iroonilisel kombel sama level, milles me tegime kõige viimast Hitmani videot leveli kanalil. Okei. Mitte midagi ole muutunud, kõik sama jama. Täpselt samasugune. Sama shit kõik. Millal meil oli viimane episood üldse? Issand jumal, mina ei mäleta. Ammu. No ikka küll. Aga vähemalt selle me tegime selgeks, et kus sa mõtlesid ei mäleta, siin mäletan seda, see jooksid seal kuldse maskiga ringi. Jah. Okei. Pärast vaatame järgi, kui mitte aastat tagasi oli. Kui noored ilusad, siis selles videos olime. Nii kaua ka ei olnud. Seal oli see case, et installisin nüüd Hitmani uuesti ja siis ma aksin seda Elusive Targetit tegema. Noh, spetsiifiliselt selle mängu jaoks installisin või selle leveli Elusive Targetiks. Siis ma avastasin, et see kuldne mask oli seal ikka uuesti alles. Ja aga räägi mulle nüüd, kuidas sa lähened sellele, mida siis teha plaanid? Ei tea. Ma kõigepealt ma lihtsalt vaatan, mis toimub. Seal on Conor McGregor möllab seal, poseerib seal trepi otsas. Mm-hmm. Ja siis ma vaatan, milliseks level on ehitatud siin. Ma eeldaks, et siin võiks olla natuke rohkem rahvast muidugi. No aga semmas, et kui sa oled nagu, see tundub suhteliselt eraüritus olevat. Mm. Ja kuna kõikidel on maskid ees, siis ma arvan, et see tähendab seda, et nad teevad kindlasti hästi palju narkootikume. Mm. Seksivad kuskil nurgas. Jah, raudselt. Sõike eyes wide shutilik momente. Mm-hmm. Ma... Ah, kas oli vist... Keskendud sellele, mis nad räägivad. Ei, ma mõtlen sellele, et ma vaatasin just ühte filmi, ma mäletan, et selle eestikeelne pealkiri oligi vist nagu mänguöö või mingi suuke siin games night. See on see komöödia vist. Ja siis seal nad rääkisid ka täpselt sellest samast teemast. Aga sa oled kuulnud, et põhimõtteliselt rikastel on oma suuke fight club ja siis selle vaatud, kus nad varastasid selle muna ära, siis neil oli ka fight club, et see on tegelikult nagu sarnane. Ja see on aga mingit nagu hästi palju erinevad mingi popkultuurilise filme kokku pandud, mida ma olen iluti kõik näinud. Aga Conor on ikka Conor.
siin on see mission story võimalus ka, mida ma ei olegi vist väga elusive targetites täheldanud. Loogiline ka muidugi, et seal on nagu nii öelda suure kaliibriga staar seal, et siis natukene panustad siia rohkem. Aga ma igaks juhuks ei hakkanud seda võtma sellepärast, et niigi ma alustasin seda mingi suhteliselt viimasel hetkel. Ja siis ei hakka nagu riskima sellega, et midagi läheb pekki seal ja siis ongi nüüd. Kas sul ju tavaliselt on nende illusiivsed sihtmärkidega see, et ei hakka riskima, et midagi läheks pekki ja siis läheb kõik pekki? Põhimõtteliselt seda ka, jah. Okei. Okay. No viimasel ajal mitte, aga nagu see esimene aastas, kui Hitman ühte mängisime, siis tavaliselt oli küll, et oh, no, never mind, juba on perses. Aga see on, siin on ju see Connor põhimõtteliselt mingi eelmise aasta kehaga, kus oli ta jõhkralt suur. Mm-hmm. Ta ei peaks nüüd tegelikult millalgi tulema uuesti puurija. Jumal, seda teab. Ma vaatasin, see oli, kui see elusive target oli, siis umbes samal ajal jõudis netti mingid salvestused sellest kredi, kus ta võitles selle, mis ta on. Jah, selle kredi ma, no selle kredi koopamehena, kui mitte tias, see teine. See venelane. Mis seegi ei tea, kelles see nägi? Kabib või mingi suuke hõinjak. Ah, jah, Kabib. Ja. Ja siis seal, kuidas Kabib sõimas teda seal ringis ja sülitas talle pähe ja mingi suukest. Ja Kabib oli ju see tüüp, kes põhimõtteliselt alamiga alates kolmandast eluaastast olevad karudega maadelnud. Normaalne. Mõni võtab kassi omale, kui ju näe vaata, poiss kasva on ja ei, see panakse karuga puuri. Siin ma veel vaatan natukene seda matchi, kuigi hakkan vaikselt otsima võimalusi, kuidas võiks asjale läheneda. Conor McGregorist veel, tuntud videomängu staar, nüüd on tal Hitman muidugi vööal, enne seda veel mitmed UFC mängud ja kes saaks unustada Call of Duty Infinite Warfare'i, vist oli see, kus nad kuredi ma kosmoses mõrdasid. Ta oli selle Kit Harringtoni mingi henchman seal. Okei. Okay. Nii, aga esimene round on läbi ja seis on halb. Seis, ütleme nii, seis ei ole kiita selle jaoks, kes ei ole Conor McGregor. Jah. Aga see on tegelikult nagu huvitav mõelda selles kontekstis, et ma saan aru, et Conor on suhteliselt edev mees, on ja. Aga tavaliselt vaata, näiteks The Rock ei ole ju nõus mängima filmides, kus ta kaotab. Et aga kuidas nagu Conor oli sellega nõus, et ta siin maha lastakse? Või nagu ära tapetakse? Ei noh. No comments. Okei. Hetkel. Siin ma üritan kostüümi saada, et natuke liikuma saada siin levelis. Jah, The Rocki puhul on ju see kurikuulus Black Adam, mille ta ka nagu tegi antikangelaseks sellepärast, et tema oli kõlba olla halb mees. Neist ta tahtis terve DC universumi enda ümber ehitada. Mul on hea meel, et ta sellega hakkama ei saanud. Jah, we all know how that went, eks ole. Jah. Oleks siis see film vähemalt hea olnud. Siin raundide vaheajal ajab Conor endale kasuka selga ja läheb baari. Kas ta joob enda viskit või? Ei, ta tahab vett. Ja. Atlantide water. Aga see hääl on ikka tema oma. On küll jah, tema on endale häälamist. Ise endale. Vabandust, The Disruptorile. Mitte, et tal oleks kuridi McGregor tätoveeritud rinna peal. Huvitav küll, mis ta nimi on. Aga see on ka tegelikult huvitav paralleel, et miks ta nagu oma nimega siin ei olnud. Kas mingi UFC on tema nime ära litsenseerinud juba? Ma arvan, et see lihtsalt ei lähe selle temaatikaga kokku, sellepärast, et kõik elusive targetid on mingi kood nimega. Ah, okei. Siin oli mingi... ei, praegu vist ei ole. Igatahes. Siin ma jälle uurin natukene kohti. Plõrnaimugi, miks ma siia lähen. Juu, siis on seal midagi huvitavat. See Hitmani level design on ikka täiesti klassi oma ettena. Ikka imestan kogu aeg. Aga taaskord. Maailma parim mäng, mida mis ei mängiks. Oi, siin tuleb koristama tüüp, keda ma ei tahtnud. Ma tahtsin püüda seal. Tavaliselt, kui sa paned selle vee tööle, siis tuleb siit üle koridori üks valmur.
siis ma tahtsin seda kostüümi saada, aga see, selle kostüüm, mis see tüüp annaks, on täiesti kasutu minu jaoks. No aga sul on vähemalt põlvini saapad. Mm-hmm. Oh no! Oh no! Ma mäleta, kas ma tõenäoliselt jah, löön ta maha või noh, oimetuks selle pärast, et tema puhastamine see võtab nii palju aega. Aga kas sul on ka tavaliselt see teema, kui sa kuskil lambis kohas oled, näed nagu ülehajavad kraanikaussi, et sa lähed kohe puhastama seda? Jaa, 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 ikka jaa. Ma ei tea, mingi... See on see, vaata, kui sa avastad selle. See on nagu vaata, vetsus triipudega ka. Kui sa avastad selle, siis sa pead ära puhastama sellepärast, et kui sa lähed välja ja järsku keegi tuleb täpselt samal ajal sisse, siis nad arvad, et sina tegid. Mul oli Pariisis ühes väga luksuslikus tänavakohvikus, kus me läksime kogu seltskonnaga viimast lõunasööki sööma sama teema, et ma tahtsin vetsu minna. Aga siis see põhimõtteliselt seal oli vähemalt nagu kolme inimese sitte. Ja siis mina nagu ei suutnud seal vetsus sittuda, ma läksin välja ja siis ma ütlesin seltskonnaga, kuulge, et see on nagu hardcore, mis seal tõime, mida kõigil oli ahaha. Ja siis peale mind läksin üks, kes siis nagu ütles nendele teenindajatele kuule, et nagu tegelikult oleks vist korda teha. Aga ma arvan, et me võibolla arvasid, et sulle mina. Jah, jah, jah. Aga te ei tea, mis ma leidsin, Jeesus Kristus. Ja sama nali, et see, kes esimesena peeru tunneb, see tegelikult läsi seda. Klassika. Nii, lihtsalt uudistan relvavalikut aeges. Ma arvan, et nüüd siirdume alla köögipoole, sellepärast, et kui on teemaks vesi, siis kus mujalt seda leida kui köögipoolelt? Ühesõnaga, sa tahad McGregorit mürgitada? Jah, see tundub nagu kõige sellisem optimaalsem viis. Eks siis põhimõtteliselt see teine tüüp peal peab ilmselt ühe raundi elus püsima. See oleks tegelikult huvitav teada, miks ma sinna lähen üldse? Oleks huvitav teada, kas ta saaks surma seal. Päris omapärane. See on hea, et ma jooksin siin köögis tegelikult mitmest pudelist mööda. Sellest veest. Okay. Aga õnneks on siin samas riiulis ka. Hei, Atlantide water, the best water in town. Nii, ja sa aga seal baaris vist öelda, et seda vett ei ole seal ju. Baaris ei ole jah, aga on mujal. Ei mõtlen, et aga kui sa viid selle vee peaaegu baariga, siis baarmen saab aru, et see vesi tekis sinna. Ei, selle põhjal sa kohe näed, ma hakkan endale hankima teenindaja kostüümi. Okei. See on klassikaline trikk, viskad mündi sinna nurka ja siis virutad ühele vastu pead. See on muidugi see, kes ka, et võib juhtuda, et see tšik ütleb selle tüübile, et mine saa. Siis peab kuidagi natukene, siis on natuke tülikam seda neid maha võtta seal. Need kastid on ikka uskumatult suured. Kaks inimest mahub sinna, täpselt kaks. Rohkem mitte. Muusika mõnus. Jah, selle jätame siia. Keegi siia ei tohiks tulla. Stüüm on olemas. Võti on... You never know. Äkki on vaja. Ma ei mäletagi tegelikult, mida see lahti teeb. Ukse, ma arvan. Aga milli see tähendab? See on see vahet, või? Ma ei tea, nagu võiks. Võiks teada. Mis põnevad seal on? Tellis. Ah. Täiesti kasutu. Istud sisse selle oma. Täiesti kasutu minuks. Siin üks tädi näeb minust läbi. See peab teda vältima alati. Kas seal nüüd käib round 2 või? Jah. Siit poolt ei saa. Teiselt poolt! Aga sa oled see vee juba ära mürgitanud või? Ei. See võib me jõuame veel sinna. Round break. Oh yeah. Väga hästi ajastatud tulek muidu. Nii, hakkame sättima. Never mind, see on... Jah. See oli selle poole peal.
Kas see mürk oli seal kaasas kohe või? Minu meelest ma korjusin üles selle kuskilt. Okay. See on tõenäoliselt videost näha. hästi tavaline, et mürk vedeleb igal pool. Ma arvan, et see oli köögi kandis kuskil. Mm, köögimürk, jah. Köögimürk, jah. No, see on rottide jaoks. Okay. See on rottimürk. Nüüd me pean natuke ootamist. Enne kui see tüüp siia juba päeb. Kas vett ei tohi enne välja valada? Valasin just või? Heila. No mürk on seal ja see aurab seal täiega. Mm. Yes. Seda kindlasti. Mm-hmm. Kas te ise kirjutas oma selle dialoogi ka või? Tõenäoliselt. Huvitav, kas ta nagu paneb selle aksendiga natuke ise peale ka või? Või ta arvab, et see ongi päriselt siuke, no? Kas ta ise arvab, et see on siuke? Nii, nüüd sa paned vette. Ühesõnaga ei valanud välja enne. Selgus. Kas te näed seda ossab või? See näeb välja võitsa nagu piim. Kõigest hästi oluline vesi. Time to go. Kuidas ta nüüd reageerib, selle hakkab kohe auksendama? Ei, ta hakkab otsima kohta, kus ropsida ja siis kuna ta läks sinna poole, hea, et ma sõrmega näitsin, ühesõnaga ta läks vasakule. Mm-hmm. Siis ma arvasin, et ta tuleb täpselt sinna samasse peldikusse, kus need kaks eelmist tüüpi oimetuks löödi. Siis ma läksin siia ootama, aga siis väikse natukese ootamise järel, see oli isegi väiksem ootamine, kui ma arvasin. Selgus, et ta ei tule siia. Ma vist lähtusin endast kõrdi kahest jooksvast tüübist, et peaks olema nad ihukaitsed. Siis need jooksid kuskile mujale. Kas McGregoril on vaja ihukaitsed üldse või? No ikka. Ta lööb ise kõik ära. Keegi peab ju kuulid ette hüppama. Jah. Siin ma natuke ootan, uurin. Ja siit ma ei saa mitte kuskile selle kostüümiga. Nii. Ja nüüd tuleb see realization, et ta on hoopis siin. Minu arust see nurk on enne ka saatuslikuks saanud mulle. Kui ma ei eksi, siis eelmine lustarjad vist täpselt samamoodi lõpped, et läks veis persa. Põhimõtteliselt siis ta nagu lihtsalt otsis suvalise nurga, jah? Aga see teine tüüp ei saa aru see asja. See oli kellegi teise hääl, kes ütles please don't. See ei olnud Conor McGregor. Saab küll aru, jah. Kahjuks ma tegin väikse saatusliku vea. Ja nüüd on natuke hilja ka selle peale mõelda. Aga õnneks sai mitu tükki siit maha võetud, mis tähendab seda, et ma saan minekut teha. Kiirelt. Lihtne. Easy peasy lemon squeezy. Aga siin on do not eliminate Tim Quinn optional. Ma eeldan, et see tähendab siis seda, et kui sa piisavalt kaua jaurad ringi, siis ta võib ikkagi seal McGregori käes surma saada. Mm-hmm. McGregor lihtsalt lööb ära. Mm-hmm. Siin on, jah, see on väike disk. Kostüümi vahetus igaks juuks veel, sest seal on teised ametikaaslased. Siis nad ei vaata, et mingi suvaline või jalutab läbi. Aga palju õnne edukalt täidetud visiooni puhul. Lihtsalt võrdluseks, ma peale seda, kui ma PlayStationil selle mängu ära tegin, või noh, selle Elusive Target ära tegin, siis ma läksin Xboxi peale, tegin täpselt samamoodi, aga lihtsalt tõin selle selja taga oleva tüübi oimetuks enne. siis oli perfect, siis oli Silent Assassin. No, minu jaoks oleks nagu loogiline olnud, aga sa kuidagi ei suutnud, sest arvasid, et McGregor oksedab kiiresti maa tühjaks, läheb tagasi väljakule. Ja ma tegin emotsionaalse otsuse seal. See on okay. Siuke tõeli. Järgmine video. Tagasi Hitmanis. Ciao. The Disruptor MMA suit! What the fuck?